La yasihhu wa la yahillu raf'ul hadasil asghari wa huwa ma aujabal wudu'a wal akbari wa huwa ma aujabal ghusla wa la izalatun najisi al mukhaffafi wa huwa baulus sabiyil ati dzikruhu wal mughalladi wa huwa najasatu nahwil kalbi wal mutawassiti wa huwa ma adahuma min sa'iril najasati al atiyati wa la fi'lu taharati salisin wa la taharatun masnunatun illa bima ulima au zunna kaunuhu ma'an mutlaqan wa huwa ma yusamma ma'an min ghairi qaidin lazimin bin nisbati lil alimi bihalihi. Kada sah dan kada bulih. Mana kada sah, mana badosa, ya Allah tah. Nah, maangkat hadas, baik hadas kecil, yaitu nang manyuruh baudu, dan hadas besar, yaitu nang manyuruh mandi, dan kada sah malahan badosa mahilangakan najis, baik najisnya nang mukhaffaf, enteng, yaitu kamih kananak laki-laki nang balum bisa mamakan kacuali susu umanya. Al-ati dzikruhu, kena ada masalahnya. Wal mughalladi atau najis mughallad, ya kah? Wa huwa najasatu nahwil kalbi, misalnya seperti najis anjing. Wal mutawassiti, dan seperti pulang najis nang, nah, antara mukhaffaf dan mughallaz, yaitu ngarannya mutawassit. Wa huwa ma adahuma, lain daripada nang mukhaffaf dan mughallaz, ngarannya mutawassit. Min sa'irin najasat al-atiyati, kena ada pembicaraannya. Wala, dan kada sah, malahan badosa, fi'lu taharati salisin. Artinya, memperbuat bersucinya orang nang salis. Salis itu nang terus-terusan. Ada nang terus-terusan bakamih, ngarannya salisil baul. Ada nang terus-terusan keluar darah, ngarannya salisil dam. Ada nang terus-terusan keluar tahi, ngarannya salisil tahi. Ayo, ayo pikir kayak itu kan, pikir rame. Rame pikir ini, cuma jangan sampai nih, nah, tertutup nang 13 tahun nih, jangan sampai dilimbuhinya oleh nenek. Wala taharatun masnunatun, dan kada sah, bahkan kada boleh, nah, mengerjakan kesucian nang sunat, illa, kecuali baru sah dan baru boleh, bima ulima, dengan sesuatu nang sudah kita yakini, au zunna, atawa 60% di dalam perkiraan. Zunna itu labih separuh. Ya, ke 100 bagi dua, 50. Labih pada 50%, itu ngarannya zon. Ya kan? Nah, itu. Kaunuhu ma'an mutlaqan, kita yakin atau kita memperkirakan bahwa banyu ini mutlak. Baru pekerjaan nang dahulu itu tadi, wudunya, mandinya, membuangi najisnya, ya kah? Atau mandi sunat, atau istinja, baru sah, baru halal. Kalau nang dipakaikan ini banyunya banyu mutlak. Nah, urusan banyu dulu nih. Kam lihat aja kena urusan banyu di sini, nah, lawan najas najasnya. Persis apa nang di dalam karangan Datu Kalampayan Sabilal Muhtadin. Sidin banyak maambil di kitab sini, di Malayu apa. Sebab guru sidin Sulaiman Madani ini, Muhammad Sulaiman Al-Qurdi ini, Al-Madani ini paguruan Datu Kalampayan. Sidin mangarang gin, mamulai mangarang Sabila tadi Madinah, di Martapura ini manuntungakan aja lagi sejarah urang bahari bakisah. Nah, jadi musti banyunya itu ngarannya banyu. Mintu aja ta. Mutlaqan, kada baputing. Bisa bahasa Banjarnya mutlaqan. Banyu setrup, nah baputing kula. Baputing setrup. Hah? Hah? Nah. Banyu gangan baputing kalo. Nah, baputing. Min ghairi qaidin, jangan ada baputing. Urang nyambat banyu mintu aja. Lamun baputing jua pang, tapi putingnya nitu bisa baalih-alih. Nah, hadang. Di sini qaidin lazimin naatnya. Artinya puting itu, nah, puting nang kada sing alihan, nang tetap. Itu banyu gangan ikam buat ka cangkir, napa urang nyambat? Gangan jua. Buat ka piring, gangan jua. Nah, itu. Ya kah? Lamun banyu, banyu sungai. Sewaktu di sungai. Bah dibuat ka cirat banyu, napa urang nyambat? Banyu cirat, dibawa ka cangkir, banyu cangkir. Baputing jua tapi kada tetap. Nah, itu tetap mutlak. Paham kah? Walau baputing jua, tapi putingnya kada tetap, itu mutlak. Ba air tu. Ini kita kada kawa handak basuci kecuali airnya mutlak. Jadi nang pertama-tama harus kita ini yakin bujur atawa kita itu artinya ada bisi sangkaan nang kuat bahwa ini mutlak. Mintu dulu. Selama kita masih ragu-ragu mutlak kadanya, jangan dipakai untuk beistinja, baudu, mandi wajib, menghilangkan najis dan lain-lain. Kada boleh. Banyu nang masih apa, syubhat ini nang belum ada kenyataannya itu. Binisbah lil alim bihalihi, ya kah? Ini masalahnya kan dengan memandang kepada orang yang tahu dengan halnya si banyu tadi. Lamun kita kada tahu lalu pang, napa banyu ni mutlak kah kada kah? Mutlak kah kada kah? Mutlak kah kada kah? Nah, di sini Imam Syafi'i itu menurut pelajaran nang guru bahari bahwa seluruh sesuatu asalnya halal semua, haram itu adalah aridi, mendatang badudi. Jadi kembali kepada asal, asalnya halal. Nah, itu tuh. Kama'il bahri, seperti banyu laut, ya kah? Ya kah? Banyu laut. Munnya dialih ka lain, ampih banyu laut, urang nyambatnya kan di laut lagi. Nah. Wa ma yan'aqidu minhul milhu, dan banyu nang baku dari banyu itu manjadi uyah. Ya kah? Menjadi uyah. Wa yanhallu ilaihi, dan lalu hancur, babulik ka banyu pulang. Ni uyah ni kan banyu laut. Lamunnya jadi uyah babuku tu kada kawa dimandiakan. Tapi tak ada hancurnya pulang jadi banyu laut. Boleh aja di apa? Nah, diulah sagar baistinja apa. Cuma hati-hati pang. Mun ada koreng jangan di anu loh. Baik kan kata tadi banyu laut masin. Apalagi korengnya disanggah situ, kasihan anggah. Nahwul barad. Nah, seperti barad. Napa barad dah? Es kah? Ya kah? Nah, es ja kita. Artinya banyu baku, banyu baku. Banyu baku. Selama baku tu kada kawa dipakai, kan? Ya kalo? Ha? Inya kan baku tu hancur, banyu hancur, kada boleh aja dipakai itu. Walladzi istahlaka fihil khalitu. Banyu nang hancur padanya benda nang khalit. Nah, itu khalit. Ini khalit bukan ngaran urang. Khalit itu nang jadi satu lawan banyu. Itu arti mukhalatah. Arti mukhalatah itu jadi satu tu pang. Kalau mujawarah, nah itu masih kawa pisah. Ini si anu, ini si anu. Itu mujawarah ngarannya. Kalau mukhalatah itu jadi satu tu pang. Wal mutarassihi min bukharil ma'it tahuril mugla atau mageli. Nah, ini dua bacaannya nih, mugla ada, mageli iya. Jadi jua boleh dua. Jadi kena ada nang baca mugla, nang sikung baca magli, lalu batampelingan, nah, bujur aja kaduanya. Dan artinya sesuatu nang artinya berpeluh daripada kukusnya banyu nang manyuciakan nang dimasak. Ini banyu nang dimasak, ya kalo, lalu ditukupi, ada kalu kukusnya ke atas, nang di sini kan ada jua banyu. Banyunya ini kawa diulah apa? Untuk basuci kawa. Wal mutaghayyiru, al mutaghayyiri kalu nah. Wal mutarahhisi nang tadi nah. Walladzi istahlaka wal mutarahhisi, ya kan? Mutarasyihi minta. Wal mutaghayyiri bima la ghina anhu, dan banyu nang baubah tapi dengan sasawatu nang la ghina anhu. Paham kah? Artinya nang banyu itu menang. Banyu tamanang. Ini ada benda masuk ke banyu, lalu obah, tapi obahnya sedikit aja. Artinya masih menang si banyu itu, menang banyak banyu daripada nang merubah tadi, bisa dipakai. Aw min mujawirihi. Nah, ini lalawanannya siapa? Si Khalid tadi, atawa ini campurannya mujawir. Arti mujawir itu nang kawa dipisah dengan mata, nang ini benda, nang ini air. Misalnya itu kayu garu. Kayu garu dibuat ke dalam banyu, lalu banyu itu harum, harum bau garu. Paham kaya apa? Sedangkan garu itu kan dilihat tuh garu, ini banyu. Napa banyunya tuh boleh aja dipakai. Walaupun tercampur, tapi nang manyampuri mujawir ngarannya itu. Paham lah? Nah, lamun kamih, kamih nang kada babau lagi dibuat ke banyu, banyu dingin, ya kah? Sama sih warnanya, jadi satu di situ. Itu ngarannya mukhalif. Itu perbedaan antara mujawir dan mukhalif. Ujar Guru Saman bahari ada urang datang di Makkah, puluhan tahun di Makkah, bulik ke kampung, takuni urang masalah arti mujawir dan mukhalif perbedaannya. Haro, kada kawa jawab. Kada kawa jawab. Li'annahu yusamma ma'an lughatan wa urfan. Karena samunyaan itu nang di atas tadi ngarannya banyu, baik bahasa Arab maupun secara uruf. Napa arti uruf? Ma law sullima ala dzawil uqul latalaqqathu bil qabul. Itu definisinya uruf. Masalah ini andai kata diajukan kepada urang-urang nang alim, niscaya ujar alim, ini bagus nih, bagus. Nah, itu ngarannya uruf ta. Lamun nang madakan bagusnya urangnya bungul jua, itu ngarannya kada uruf, nah itu lain. Napa kah tahu? Nah. Jadi li'annahu, li'annal mazkur minas sittah yusamma ma'an lughatan wa urfan, habis. Wa ma bi batini dudil ma'i, dan banyu nang di dalam ulat laut. Ini ulatnya di dalam laut. Ada banyu dalam parutnya nitu. Banyu nitu dihambusakannya, nang di parutnya dikeluarkannya, itu pun mutlak jua. Asal ulatnya ulat laut. Nginum banyu lautnya, dimuakakannya, bisa dipakai banyu tu. Baiwak laut nang tonol itu ikam, sakalinya manginum ba 10 derum. Hanya dua kolah lagi nitu. Nah, napa ngarannya banyu nang di parut iwak nitu? Wa huwal musamma bizulal, bahasa Arabnya zulal. Nah, li'annahu, karena bahwasanya si banyu nang di parut iwak tadi, anu, iwak jar, anu, binatang, anu, ulat nang di ini, itu jar sidin laisa bihayawanin, itu bukan apa, hayawan, bukan hayawan si anu tadi, ulat itu tadi. Nah, wa ma jumi'a min nadan, Dan nang dikumpul-kumpulakan daripada titik-titik hujan. Titik hujan tuh kita tanah ya, banyunya itu mutlak jua. Apalagi ja urang bahari hujan nang hari Jumahat atau hujan malam Jumahat nang langsung mulai di langit ka wadah, jangan takena atap langsung sama sekali. Banyak diambil banyu itu, bacakan Fatihah sekian kali, Qul huwallah sekian kali, Qul falaq sekian kali, Qul a'udzu sekian kali, itu jadi obat semua penyakit. Dahulu di rumah sakit Martapura ini ada baulah kolam di depan rumah sakit kita. Nah, kolam itu lalu apa? Turun banyu hujan di situ. Nah, lalu nah, banyunya ini nang diminumakan lawan si pasien-pasien. Pada zaman Menteri Haji Umar almarhum begawi di rumah sakit Martapura bahari. Apalagi nang banyu takana hujan nang hari Jumahat itu, bah, perlu banar gasan pasien itu. Nah, ada nang memberi pitua pulang lawan sidin. Bacakan dulu Fatihah sekian kali, Qul huwallah sekali, Falaq sekali, kirumakan itu pasien. Amunnya banyak baik urang di rumah sakit itu, kan payu rumah sakitnya. Walaisa nafasa dabbatin fil bahri, bukannya hujan itu dari hinak seekor binatang nang di laut. Nah, ini ada ilmu. Ilmu napa ngarannya kada tahu. Ujarnya hujan itu banyu hujan nih, asalnya banyu laut. Nah, di laut ini ada binatang saling gonolan. Nah, rupanya nang kaya gajah, mampunyai belalai, maisap banyu laut. Kemudian disamburakannya, disamburakannya ke atas, lalu ke mana-mana itu dibawa angin. Itulah kisah hujan dinya. Menurut di sini itu salah. Nang sebenarnya banyu hujan ni asal dari surga, turun ke langit. Tapi ada lagi yang ahli kasyaf menyatakan bahwasanya itu bukannya binatang, itu malaikat menyerupa model binatang. Malaikat itu malaikat surga jua. Kita kada bicarakan masalah nang itu nih, binatang pokoknya artinya anu, banyu hujan boleh dipakai bisa untuk basuh bahera, batatapas sebagainya, memandi nang halus. Wa dalilul hasril mazkuri fil hadis bil hadasi ayatut tayammum wal ijma'u. Nah. Adapun dalilnya ayat tayammum dan ijma. Ujarnya ayat, fa in lam tajidu ma'an. Hanyar fatayammamu, ya kalo. Lamun kamu kada bisi banyu. Banyu kalo. Ma'an, banyu mintu aja. Kada ada situ lamun kamu kada ada bisi gangan, kada ada. Itu nang jadi urang maambil ta banyu mutlak itu ma yusamma ma'an bila qaidin lazimin. Maambil di ayat situ. Selain daripada ayat itu, ijma pulang ulama, kada ada nang anunya, ujar wahini sapakat sudah itu. Nah. Wa fil khubusi, adapun dalil memakai air untuk istinja, ma sahha min amrihi sallallahu alaihi wasallam bi ghuslatin wa fi ghairiha, habis bi ghuslatin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menyuruh akan sahabatnya, yaitu bi ghuslatin, dengan membasuh. Ghuslah itu basuhan, paham kah? Kalau gusul mandi, kalau gosal, apabila ghainnya tabaris fathah, basuhan, apabila baris dhammah, mandi. Nah, jadi dalilnya Nabi menyuruh, kalau beistinja tadi, Nabi menyuruh dengan air nang mutlak tadi. Lain daripada istinja pang, lain daripada artinya hadas. Napa dalilnya? Wa fi ghairihima al-qiyasu alaihima. Ya kan? Dikiasakan atas nang dua tadi. Nah, kita ahli sunnah kan pakai kias dan ijma. Wa kharaja bil mutlaqil mazkuri al-mani'u. Keluar dengan kata-kata mutlak, yaitu benda nang cair. Kal khalli, seperti cuka. Ya kah? Ya kah? Nah, kada boleh kita itu beistinja nang dibasuhakan cuka. Apalagi cuka getah. Wal jamidu. Nah, sesuatu nang baku, nang karas, kat turabi fit tayammum, ya kah? Ya kah? Kat turabi fit tayammum. Seperti tanah untuk bertayamum, boleh kalo tanah. Sekalinya kita ini mandi memakai tanah, bakubui lawan tanah. Kisah ada kalo urang bahari jar junub. Banyu kadada, baguling di pasir. No, baguling di pasir. Habis. Wan najasatul mughallazatu. Nah, ini. Dan najis nang mughallazah, ya kalo. Itu keluar daripada mutlak jua, ya kan? Wan najasatu ataf kepada al-mai'u tadi. Wal hajaru fil istinja, ya kan, batu nang dipakai baistinja keluar jua daripada kata-kata mutlak tadi. Nya batu pang. Wa adawiyatud dibagh, dan alat-alat untuk menyamak. Itu wa nahwu ma'iz za'faran, dan seumpama air kangkuma. Itu mimma qayyida bilazimin, daripada putingnya itu kada tapisah. Nah, artinya urang menyambat itu baputing, putingnya itu kada tapisah-pisah. Model gangan, entah ka mana aja kita maandak tetap gangan. Sampai ka basi-basi aja urang nyambat gangan jua. Malah batambah tetelnya gangan ba jar. Fala yarfa'u hadasan wala yuzilu najasan. Maka samunyaan itu kada bisa mahilangakan hadas dan kada bisa mahilangkan najis. Wala yusta'malu fi tuhri ghairihima, dan kada bisa dipakai untuk membersihi nang lain daripada hadas dan najis. Itu hima, kembali kepada himanya itu kepada hadas dan najis. Fa in taghayyara hissan, andai kata banyu itu berubah, hissan bisa dilihat atau bisa dirasa, bisa dicium, itu ngarannya hissan. Wahdahu, ta'muhu wahdahu. Nah, nang baubah ini cuma rasanya aja. Rasanya baubah si banyu ini, rasanya berubah. Au launuhu wahdahu, atawa warnanya baubah, warnanya banar aja. Au rihuhu, baunya baubah, wahdahu. Taghayyuran fahisyan, obahnya itu obah nang jahat. Nang kaya mapa obah nang jahat? Bi an suliba itlaqu ismil ma anhu, bahwasanya dihilangkan mutlak banyu tadi. Hatta soro, sampai jadi, bihaitsu la yusamma ma'an mutlaqan, kada mutlak lagi. Ya kan? Urang menyambat banyu bangkai. Baunya bau napa? Bangkai. Urang menyambat banyu uyah, rasanya masin. Urang menyambat banyu kapur, rasanya rasa kapur. Apalagi rasanya rasa kapur, baunya bau kapur. Ini sedang nang wahdahu, wahdahu, wahdahu aja sudah. Apalagi nang dua. Warna lawan rasanya sama sekali. Nang kaya mapa urusannya nini? Wa inna misalnya ma'an muqayyadan kama'il wardi. Nah, itu seperti air mawar, ya kah? Itu ngarannya kaidnya lazim. Nah, awis tajadda lahu ismun akhar, atawa timbul baginya nama nang baru, kal maroqoh, seperti gangan. Masalan, wa kana dzalika taghayyur bi mukhalitin, dan obahnya itu dengan benda nang kada kawa dipisah lawan mata. Ya kan? Jadi satu. Nah, itu. Jadi satu, mukhalifin lil ma, menyalahi bagi banyu, fi sifatihi aw wahidatin minal sifat. Wa huwa ma la yumkinu fasluhu, ini tafsir bagi mukhalif, nang kada kawa dipisah dengan mata. Tohirin, bandanya nang mukhalifnya ini suci. Yastaghnil ma anhu, pulang kada bahajat banyu daripadanya. Bi an la yasyuqqa saunuhu anhu, itu artinya kada ngalih menjaga si air daripada benda itu. Misalnya ka kafurin, seperti kapur. Ini banyu bercampur kapur. Warnanya berubah, apalagi rasanya berubah. Apalagi dilihat pulang berubah jua. Rakhwin, nang sudah dihancur kapurnya tadi. Wa qatiranin, ada seperti qatiran, ter. Yakhtalitani bil ma, nang sudah dicampur lawan banyu, si kapur lawan si ter tadi, tahu lo ter. Ter nang hirang itu, cat hirang. Wa samarin, wa in kana syajaruhu nabitan fil ma. Dan seperti artinya buah gugur di satu tempat, tempat itu ada banyunya, berubah banyu itu, baunya kah berubah, rasanya kah berubah. Berubahnya itu karena si anu pohon, buah pohon kayu ini anu hancur di dalam banyu situ, berubah banyunya. Lam tasihhat taharatu bihi. Kada sah kita bawa baistinja, baudu, mandi wajib, menghilangkan najis sebagainya. Itu jawabannya. Ya kan? Li'annahu laisa ariyan anil quyud wal idafat fala yulhaqu bimauridin nassi al ari anha. Ari itu kosong di kita. Anha, anil, an quyud tadi. Nah, kemudian summa qala wa taghayyurut taqdiriyyu. Ini taqaddur, anu, taghayyur, berubah banyu itu dua. Ada taghayyur nang takdir, ada nang taghayyur hissi. Habis sudah masalah nang hissi, balik kepada nang takdiri. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi keselamatan hati dan lahir kita. Mudah-mudahan kita tetap dalam ibadah dan mati bersyahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdu ala kulli hal wa na'udzu min ahli an-nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma rzuqna al ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.